Nasihat pernikahan yang mana akan diantarkan oleh Bapak Ustaz Muhammad Sawir Alimuddin, S.H.I., M.Pd. Al-an falyatafaddal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madodo-dodo mopi sedding. Daun salam, daun pepaya. Yang jawab salam saya, saya doakan kaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alladzi habana bil imani wal yaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad, amma ba'du. Hadirin, hadirat, ikhwan fillah yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus lao ri duae anakta, engkae patudang botting ri yolo alebbiretta maneng, yang kita doakan mammuare'i sipuppureng pakkaju sero'i, polopi pakkajunna sero'e, nareppa sero'na. Sedar, bisa bahasa Bugis? Bisa? Bugis? Oke. Hadirin hadirat ikhwan fillah yang sama dirahmati oleh Allah. Ripammulaiwi bicaratta nasaba asukkurukeng lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkata ri lalenna iyewe onrongnge, sikira-kira akkatta mancajiki saksi riyolo alebbirenna Puang Allah Ta'ala. Makkeda ri lalenna iyewe essoe, dua ana eppona Adam ipatudang malebbii nasaba alebbirenna agama sellengnge, iyanaritu untuk papole riasengnge akkacoerengnge lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narekko gilik-gilikki mitai botting parue, tappassau sedding ininnawatta. Oroanewe matanre-tanre namagaretta, makkunraie macantik namapute-pute oli, samannaha sau maneng takkona sininna tau hadere'e. Sedar. Pole Luki, Luwu Utara, Luwu Utara. Cappuni cewek koro melettu ke? Hah? Sedar. Iyanaro riaseng totona, iyanaro riaseng toto. Saya yakin dan percaya banyak keluarganya di sana, banyak temannya di sana. Tetapi yasengnge toto, iyanaro narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbi. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Makkeda iyaro riasengnge pernikahan, melo mittoi Puang Allah Ta'ala mappitangngi tanra-tanra akuasangenna Puang Allah Ta'ala ri lalenna pernikahan. Biasaki mita engka tau mappulo taung sisseng naekiya totona de' nabbicara makkeda sibawai, akhirnya tidak bersama. Biasa to engka tau de'je nengka nasisseng, bahkan de' nengka nasipabbicara, de' nengka nasiduppa mata. Narekko totona Puang Allah Ta'ala makkeda siputotoi, namo tuttu tanete malampe, tuppu bulu matanre, limba salo maloang dari Luwu Utara ke Belawa, pasti siruntu anakta Asdar sibawa benena. Nasaba pemmaliwi sanre siwali pappojie lao tungke uddanie narekko siputoto i tauwe. Makanya na Asdar, pasakina, iyaro yasengnge pernikahan tania tu cule-cule, tania cule-cule. Pernikahan itu bukan permainan. Iyaro riasengnge nikka de napada tu Asdar narekko melliki kendaraan, kita beli motor, kita beli mobil, makkeda yelliwi essoewe, siuleng mangaloi caccai, kita bisa menggantinya. De napada narekko engka rijama siddi jama-jamang, dangkakki misalnya, de naripoji iyaro jama-jamatta, makkeda uleng pemeng isellesi, de napakkoro riasengnge pernikahan. Tetapi yasengnge pernikahan asukkurukeng nennia asabbarakeng, paggonci ri lalenna natarongekki Puang Allah Ta'ala. Narekko sasuai sibawa harapatta iyero akkatta madecetta, iyero lakkoroanewe mabbenei sasuai harapanna iyero makkunrai nafubenewe, makkunraie sasuai harapanna iyero lakkai nafulakkaie, makkedaki alhamdulillah. Yetosi narekko assibalikenna pale napatotorekki Puang Allah Ta'ala, meloi pulakkai oroane magala'e majjama, ternyata oroane kuttu nalolongeng. Meloi pubene makkunrai macaradde, ternyata makkunrai kuttu nalolongeng. Aga paggoncinna pappaggurunna agamata, asabbarakeng ripakengeng. Karena pernikahan ini adalah ujian dari Allah. Makanya siapapun yang sudah menikah, tapahangngi makkeda iyero riasengnge pernikahan ujian tu pole ri Puang Allah Ta'ala. Ada orang yang diuji dengan harta di dalam pernikahan. Engka tau mega waramparanna penguji, engka tau degaga waramparanna penguji, engka tau depa gaga wijanna penguji pole ri Puang Allah Ta'ala, engka tau mega wija-wijanna penguji pole ri Puang Allah Ta'ala. Makanya anakku iya dua pasakia makkada, allebinengengnge taniatu cule-cule, naekia penguji pole ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, yang ingin saya sampaikan kepada semuanya, makkeda iyero riasengnge pernikahan, melo itu isio pernikahatta. Aga isioreng iyero pernikahangnge? Yang pertama, passiona pernikahangnge adalah komunikasi. Makanjai bicaranna lakkai lokko benena, makanjai abberekkadana benewe lokko lakkenna. Menurut survei tahun 2023, egana tau massarakko Indonesia, 64% terjadi perceraian karena tidak ada komunikasi antara suami dengan istri. Biasa tu kajajiang, Bu, pada koni je lebo'na rosbangnge, siddi mangaro orai, siddi mangalo alau, aga napegau, pada napacca HP-na siabbokoreng. Pada napacca mate HP-na, padahal satu kamar, satu tempat tidur, magi pale, de'na sipabbicara, tidak ada komunikasi. Padahal penting ladde iyaro riasengnge komunikasi ri lalenna pernikahangnge, Bu. Walekki siddi carita, engka siddi keluarga mase-mase, lakkai mase-mase, bene mase-mase. Aga bawang nappunnai iye suami istri e? Iyero lakkaie, iyero bawang nappunnai engka sapedana toli napake lo galungnge, iyero bawang nappunnai. Iyero benena aga bawang nappunnai? Engka anting-antinna wali-wali sipasang, iyero bawang tuli napake maggaya. Engka manaha nengka sewwa wettu laiyujiwi ri Puang Allah Ta'ala. Jokka mele lakkai jokka ri galunna, massapeda, lettu'na mo galungnge, magi ha salama namasola sapedae. Mabbettui banna, polo-poloi pelenna. Iyenangnge lakkaie laowi bai benewe laowi pasae, tempona lao pasae laiyuji ri Puang Allah Ta'ala. Iyero nangnge anting-antinna nappunnaie taddaunna maniha siwali. Pada lisuni tangasso, pada lisuni makkunrai lisu lao ri bolae, lakkai lisu lao ri bolae. Iyero makkunrai nanitani kasi, we, kasi lakkekku. Laiyuji si ri Puang Allah Ta'ala, magi manaha nengka masola sapedana. Ipanrewi lakkenna ko benewe, nitai makkeda la kasi'na taddenna maniha anting-antinna beneku siwali mani. Na degaga maka nappunnai. De'to nengka nangadu iyaro makkunrai makkeda lingekka anting-anting, de'to nengka nangadu iyaro oranewe ri benena makkeda engka gadi tappunnai meloka padecengi sapedae. Berlangsung 7 hari, lakkaiye kasi melo bahagiakan benena, benewe melo bahagiakan lakkainna. Karena tidak ada komunikasi, de kasi nengka nabbicara-bicara lakkainna. Sisenna narapi esso pasa. Aga napau bene, meloka lo balui anting-antikku, wappadecengeng, walliangngi bassapeda, namadeceng sapedana ambo anakku. Jokkani pasae mele, de nengka nasipabbicara lakkainna. Lettu'na mo pasae matteru ko pabbalu ulawengnge. Nabalu anti-antinna iyaro siwalie. Nainappa lokko pabbalu sapedae, melli bassapeda lolo peleng dengan harapan matu napadecengini kasi lakkekku sapedana. Iyenangnge lakkaiye labe'na mo benena lo pasae, lo toi cemme. Aga napau, meloka lo balu sapedaku, wellingengngi ulaweng beneku. De nengka nabicara. Labe benewe maccenne ko pasae, mallansang ojek lakkaiye lo pasae. Nabawa sapedana iyero naingnge masolangnge, natiko pabbengkele, lettui ko pabbengkele, nabalui sapedana. Ripura natarima dina, matteru ko toko ulawengnge. Melo melli ulaweng anting-anting pada anting-antinna benena iyero siwali. Lettu namoko pabbalu ulawengnge. Takko nita iyero nangnge anting-anting purae nabalu benena, makkeda engkana anting-anting sicocok ladde siwali to nabalu pabbalu e, pada siseng anting-antinna beneku, iyena melo wellingengngi beneku. Nalliaro ulawengnge, nappa maccenne pasae, nappa pada lisu lo bolae. Lettu'na bolae, dengan harapan iyaro lakkaiye marioni kasi ro matu benena, benewe marioni lakkainna nasaba engkana bassapeda nallingeng, aga kajajiang. Lettu'na bolae iyaro nangnge anting-anting siwalie meloe paggenna siddi, tette mui mancaji siddi. Iyaro nassapeda masolangnge, jangangka bolana banna mani bawang engka. Magi nappakkoro? Nasaba tidak ada komunikasi antara suami dengan istri. Makanya sitangnga-tangngarekki, Pak, Bu, narekko engka rijama, tengngerangngi na sitangnga-tangngarekki engka narekko engka melo ripegau. Nasaba iyero riasengnge pernikahan, maderri tu engka sisalapahakki, maderri tu engka sisalapahakki, sitangnga-tangngarekki. Narekko de'na sicocok tangngata iya dua, elloki tangnga ri tomatoatta, elloki tangnga ri silessuretta, insya Allah narekko makanjai komunikasie, makanjai passiona pernikahan. Yang kedua, penyebab perceraian terbesar kedua di Indonesia adalah 24,75% perceraian terjadi karena masalah ekonomi. Yasengnge masalah ekonomi yang pertama bisa jadi lakkai makutti majjama, atau yang kedua bisa jadi benewe mancajiwi bakasebbo. Engka lakkai makuttu majjama. Tapahangi na, makkeda narekko purani ipuada ijab kabulle, engka tu tanggung jawab maraja riappunnai. Aga iyaro melo yassappareng beneta. Saba masiri matokki tu, saudara, narekko siddi bawa wajunna matu benemu tuli napake lo bottingnge. Masiriki tu, ah. Sebagai laki-laki masiriki. Ha? Makkeda, taroni mega, yang penting masempoi. Yang penting tania dasar 35 sebbu tuli mallingeng. Makanja-kanja e. Ya. Nasaba iyatu makkunrai menapoji metto tuli maggaya. Pura ipubene makkunrai na aga yang pertama nattuntukeng melo yabbolang. Pura yabbolang aga nattuntukeng makkunrai melo irenring bolana. Yang ketiga aga sibi yattuntukeng ko jaji si bolana, melo situ pallai bolana. Narekko jaji pallana bolana aga si melo napalla, namo isinna melo totu na napalla. Hah? Makanya akkaresoki, akkaresoki. Tugasta idi oroane makkareso metto. Makanya, yang kedua, dari persoalan ekonomi, yetosi idi makkunraie pakanjakiwi cedde sebagai bendahara ri lalenna bolae. Iya. Aja napada iyaro napaue tauwe makkada siko lalo siko napaleppa. Pabbalu basso lalo iyena paleppa, pabbalu pancing lalo iyena paleppa, pabbalu jalangkote lalo iyena paleppa, siddi mani maseng, de nengka napaleppang kappala luttu mani. Bennengngi nasa iyaro kappala luttu e yawa lalo namo iyaro napaleppa to. Bettuanna ada, tacarinnai toi lakketta kasi, taitai keadaanna, siaga napoleang, siaga to wedding le balanca, siaga to wedding le tabung. Tapi issengngi di ero roanewe, makkeda engka tu adanna makkunraie, makkeda kecantikan seorang istri tergantung tebal tipisnya dompet suami. Jaji narekko meloki mitai lakkai yasengnge sukses, itai benena, magaya moga benena. Tapi engka toje makkunrai taliwe gaya, apalagi keris itu ciccing malebbae. Maderri engka wita, siddimi ciccing napake, nasampu maneng limanna. Hadirin yang sama dirahmati dan insya Allah dimuliakan oleh Allah. Selanjutnya, parengngerangi anata botting oroanewe. Makkeda iyatu na makkokkoewe tanggung jawabnya tomatoanna botting makkunraie letteni ko idi. Yero idi oroanewe ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, pemimpin bagi istrinya, pemimpin bagi perempuan. Aga bettuanna na tanggung jawabta passalamai beneta lino ahera. Makanya perhatikangi sempajanna, perhatikangi narekko lo ramalangi magamo puasana, magamo hubunganna lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba idi tu pertama-tama yang akan diperiksa di hadapan Allah. Narekko engka lakkai nitete bawammi benena de napatettongi riasengnge sempajang. Yang kedua, tugas kita sebagai laki-laki, sebagai seorang pemimpin, iyanaritu ipacaddio-rio beneta nasaba engkana toli makanja appasisumpungenna sibawa tomatoanna. Saba biasa to engka iyaro lakkai, seakan-akan de'na je namelo pasiruntui tomatoanna sibawa benena. Seakan-akan napassarangngi ana'na tauwe sibawa tomatoanna. Tengngerangngi makkada riona Puang Allah Ta'ala taggattungngi ri riona tomatoae. Tengngerangngi makkada pattimpa'na decengnge monroi ri to duae pajajiatta. Tengngerangngi makkada doa yang tidak akan tidak diterima oleh Allah, iyanaritu parello doanna tomatoae. Makanya doa orang tua kepada anaknya, aja nengka nappettu simata mello doang wijanna namadeceng. Tetapi uwasekki idi sininna tomatoae, aja lalo gaga toli banding-bandingkangi antara anak yang satu dengan anak yang lain. Biasa kajajiangnge tu tomatoae, napodang wija-wijanna, melo tokka je na pappada ko kakamu. Melo tokka je na mita ko madeceng pada sappisemmu dan lain sebagainya. Jangan pernah membandingkan anak yang satu dengan anak yang lain. Nasaba iyero wija-wijae pada engka dalle riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala, na de'na sisele dalle'na iyero wija-wijatta. Tugasta idi iyero tomatoae, laiyello doangeng meni wija-wijatta sarekkoammengngi natattimpa decenna, natattimpa barakka'na, natattimpa pattimpa yasengnge kebahagiaan dunia akhirat. Hadirin yang sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita tutup pertemuan kita hari ini dengan bersama-sama membaca surah Al-Fatihah yang kita khususkan lao ri dua anakta botting baru. Mamuare'i nasaba barakka'na surah Al-Fatihah yang kita kirimkan lao ri dua wijatta, naruntu'i riasengnge keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, bi barakatil Fatihah yang kita khususkan lao ri anakta Asdar beserta dengan istrinya. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Iya. So. Amin, amin, amin. Assalamualaikum warahmatullahi.